Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav los piav txoj dab neeg rau peb tau mloog ua kev lom zem, mloog laug caij laug nyoog, kom peb ho txhob laj laj nyob thiab. Txoj dab neeg ntawm no kuv yuav piav txog Paj Yias ntaus nrog zaj. Es txawm tias kuv piav tau tsis zoo thiab qhov twg tsis raug nej leej twg siab los ho thov zam txim thiab. Thaum ub uas lub caij ntawd ces nws kuj txawm yog lub caij uas ntuj qhua ne. Kab hais tias yuav yog li ntawm lub 11 los yog 12 hlis ntawd ntag. Ces nyob rau lub caij ntawd Paj Yias txawm mus yaum tau Nkaj Lwm thiab Txhiaj Kaus nkawd es lawv yuav mus laij tua nas tua noog ua si. Vim lub caij ntawd kuj tsis muaj dab tsi ua thiab, Paj Yias thiaj li tau mus yaum tau Nkaj Lwm thiab Txhiaj Kaus lawm. Lawv thiaj tau npaj, lawv thiaj li tau mus laij nyob rau ntawm ib lub roob. Lub roob ntawd mas kuj tsis paub tias yog npe hu li cas thiab na, tab sis nws ib lub roob mus loj loj tas zog. Nyob rau ntawm Paj Yias lawv zos mus rau ntawm lub roob ntawd mas yuav mus thaj tsam li ntawm peb plaub xuab moos xwb ne, kuj mus txog lawm, kuj mus txog zaj ntawm taw roob ntawm tej ntawd lawm. Ces lawv kuj npaj ces lawv kuj tau mus thawj thawj hmo ces lawv kuj mus pw nyob rau ntawm zaj thaj tsam li ib nta roob tej ntawd ne. Lawv kuj mus pw nyob rau zaj ntawd tua nas tua noog tej ntawd ces kuj txawm tsis tshua muaj nas muaj noog coob pes tsawg. Ces nyob rau hmo thib ob ces lawv txawm xav hais tias nyob rau ntawm ib nta ntawd ces txawm tsis tshua muaj nas muaj noog ces lawv txawm yuav txiav txim siab nce raws lub hav ntawd nce toj mus rau puag saum lub roob es zaj yuav nto roob saud seb nyob rau zaj saud ne ho puas yuav muaj nas muaj noog, muaj tsiaj qus coob. Ces lawv txawm npaj tag kis sawv ntxov ntawd ces lawv txawm tua me ntsis nas los ces ua tshais noj tsuag tsuag thiab ces lawv txawm npaj nce raws lub hav ntawd nce toj. Lub hav ntawd mas nws txawm ua ib lub hav, muaj ib tug dej, nws ua ib tug dej loj tsis tsawg na, ces ua ib lub hav tsawb ntawd rau puag saud lawm. Ces lawv txawm raws lub hav ntawd nce toj mus rau puag saud na, nws kuj yog ib lub hav uas tsis phem pes tsawg thiab. Ces lawv txawm mus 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 ze rau puag saum roob, zaj yuav nto roob saud lawm ntag. Ces tus dej ntawd, lub hav ntawd los nws txawm mus kawg nyob rau saud lawm. Ces mus txog rau saud ces nws txawm cia li, lawv nce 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 mus ces nws txawm cia li tiaj zog lawm na, nyob rau zaj saud nws txawm tiaj, nws ua lub hav tiaj tiaj rau pem lawm ces lawv txawm taug hav mus rau pem. Ces mus txog rau pem mas nws ho ncau ua kiag ob lub hav lawm thiab, ib lub ces mus rau sab xis, ib lub mus rau sab laug. Lub mus rau sab xis mas nws txawm ua lub hav ib nyuag loj zog, tab sis dej ces yeej los me me xwb na, nyob rau puag zaj puag saum roob saud. Ces lawv txawm mus txog nra ntawd ces mas nws txawm ua ib lub tiaj, yog tiaj tsawb xwb thiab, nws txawm muaj muaj hav tsawb thiab ces lawv txawm los mus txiav tsawb, txiav nplooj tsawb tej los mus ua tau tsev tib si lawm. Txawm xav tias ua tau tsev tib si lawm tso mam li mus laij tua nas tua noog. Thaum lawv nce mus nto nyob rau puag saum roob saud mas nws kuj tseem nyuam qhuav yog li ntawm thaj tsam 10 moos los 11 moos ntawd xwb ne. Thaum lawv nce hauv no mus mas lawv kuj mus ntxov thiab, noj tshais tsuag tsuag tag thiab ces mus lawm ces kuj yeej yog tias mus txog saud tseem ntxov thiab. Ces thaum lawv ua tau tsev tag lawm, lawv muab lawv cov khoom coj los tso rau hauv lub niag tsev nplooj tsawb tag, ces lawv txawm noj me ntsis su. Lawv noj su tag ces lawv txawm xav tias noj su tag lawm ces tseem ntxov thiab ces mus yos saib chaw ua ntej seb puas muaj chaw laij, seb puas muaj tsiaj, puas muaj kauv npua teb, hmo lwj tej. Ces nyob ntawm lawv qhov chaw pw ntawd mas nws ua lub hav tsawb ntawd ces txog ntawm ntawd mas nws txawm cia li ncau ua ob lub hav lawm na, ces lawv cia li pw ze ze ntawm qhov niag hav ncau ntawd. Ces lub hav uas nws ncau mus rau sab xis ntawd no mas nws ua lub hav ib nyuag loj zog, ua nyob rau ntawm zaj ntawd mas nws ua lub hav tiaj tiaj lawm xwb na, nws tsis ntxhab lawm, rau qhov lawv mus zaj yuav nto roob ntawd lawm ces nws cia tiaj tiaj lawm. Ces lub hav sab xis ntawd mas nws ib lub hav loj zog, ho lub hav sab laug mas nws ho me zog thiab nws mus tsis tshua deb pem ces nws kuj kawg hav pem lawm. Ces nws kuj muaj ib lub roob, ua ib lub nyuag niam coj qhov roob laug los rau ntawm ntawd ces cia los xaus ntawd. Ces Nkaj Lwm ces nws txawm cia li mus raws lub niag hav uas sab xis ntawd, lub hav loj zog ntawd rau pem. Ho Txhiaj Kaus ces Txhiaj Kaus ho xav tias Txhiaj Kaus yuav raws roob ntawd mus rau saud xwb es seb puas muaj nraj yij ho huam tej. Ces nkawd mus li ntawd tag lawm ces Paj Yias txawm hais tias yog tias nkawd twb mus li ntawd tag lawm no ces Paj Yias yuav mus raws lub niag hav uas sab laug ntawd, nce lub hav ntawd mus rau pem seb ho puas muaj tsiaj li cas. Ces lawv nyuam qhuav mus thaj tsam li ntawm peb plaub caug nas this ntawd xwb na, Nkaj Lwm taug lub hav ntawd mus txog pem ces nws txawm cia li ua kiag lub tiaj loj loj lawm na, ua kiag lub tiaj lawm, yog tiaj uas hav zoov ntawd lawm na. Ces Nkaj Lwm taug taug mus tshwm ntawd ces nws txawm cia li dav dav ua lub tiaj ntawd lawm, ua cas Nkaj Lwm txawm hnov nti plig plig plog plog tod, zoo li yog dab tsi tom tsiaj nyob rau tod. Nkaj Lwm txawm xav tias ntshe yog npua teb dav hawv los yog npua teb sib tog tod los yog ua cas. Ces Nkaj Lwm txawm khiav ceev ceev pais nyas kiag khiav mus seb yog npua teb los yog dab tsi. Nkaj Lwm txawm mus tua ntag no na, raws li Nkaj Lwm saib xav. Ces thaum Nkaj Lwm mus txog ntua tod, Nkaj Lwm txawm mus kiag rau ntawd mas nws txawm ua kiag ib qho nyuag ntxhab tsis tsawv na, nws txawm ua ntxhab tsis tsawv yuav mus rau sab, ua roob mus rau sab xis ntawd, Nkaj Lwm txawm tav kiag raws phab niag ntxhab tsis tsawv ntawd mus rau tod. Nkaj Lwm mus txog ntua tod, Nkaj Lwm ntsia mus rau tom ho nrov nrov tod, yog ua cas muaj ib tug nab loj luaj mus ncej puab ne tus nab ntawd. Nws tab tom kauv ib tug mos lwj nyob rau ntawm lub pas dej los ces tus nab thiab tus mos lwj nkawd txawm sib qhau tas zog ntawd ces sib qhau tag nrho ntawm lub pas, pas lub ntawd mas yog lub pas zaj ne, lub ntawd na, lub pas dej kuj loj tsheev thiab, tiam sis yog ib lub yeej tsis muaj nplooj qhua los paug li na. Ces Nkaj Lwm txawm tsis cia li thiab os, Nkaj Lwm txawm cia li xav tias ua phom tua ntag, yog nab xwb, nab tom mos lwj xwb ces kheev heem tua lub sij hawm ntawd ntag. Ces thaum Nkaj Lwm mas Nkaj Lwm yuav tua mas Nkaj Lwm kuj tsis yog tias yuav tua tus nab na, Nkaj Lwm yuav tua tus mos lwj, vim kom tus nab khiav ces cia li mus kheev heem noj xwb. Ces thaum no Nkaj Lwm tua mus ces ho tsis raug tus mos lwj los mus raug tus nab. Ces thaum raug tus nab ces tus nab tau muab tus mos lwj tso ces tus mos lwj khiav lawm ne. Nkaj Lwm rab phom mas nws kuj tua tau ib teg teg tswm ces mam tua xwb thiab. Ces thaum no tus nab khiav kiag ploj ntais rau lub pas dej lawm los, ces tus mos lwj khiav lawm, Nkaj Lwm txawm tswm phom tsuag tsuag tau mus nyas ces tus mos lwj twb khiav deb lawm. Thaum no Nkaj Lwm mas los saib kiag ntawm lub pas dej no, yog ua cas lub pas dej ntawd thaum ntawd ces ntshav ces liab ploog lawm xwb los. Nkaj Lwm txawm xav tias ntshe tus nab ploj mus rau lub pas dej hauv los yog ua cas lub pas dej yuav ntshav liab ploog xwb, thiab cas lub pas dej ntawd yuav mus txawv ua luaj li. Puag saum roob saud cia lam muaj ib lub pas dej zoo li ntawd thiab lub pas dej ntawd mas nyob rau thaum Nkaj Lwm tua ntawd mas nws cia li muaj ntshav lawm na. Lub pas dej ntawd mas nws yeej tsis muaj nplooj qhuav paug li. Lub sij hawm ntawd ces nws cia li muaj ntshav lawm xwb. Nkaj Lwm txawm zaum los mus zaum rau tim phab niag roob tid, ntsia me ntsis mus rau tom lub hav, lub niag pas dej tom ib pliag tso seb ho zoo li cas, rau Nkaj Lwm mam li mus laij rau lwm qhov. Thaum Nkaj Lwm zaum me ntsis tias thaj tsam li ntawm plaub tsib nas this xwb, nyob rau sij hawm ntawd ces ntuj txawm cia li pib tsaus los zoo li ntuj yuav los nag ntawd ntag. Ces Nkaj Lwm saib saib zoj, ntshe ntuj yuav los nag lawm. ntuj los nag mas yuav tau mus nkaum nag nyob rau nram tsev tso pliag nag tu rau mus laij dua. Thaum no ces los ntawm qhov, mus ntawm qhov Nkaj Lwm tua zaj ntawd mus rau nram tsev mas yuav mus li ntawm, yus cia mus ceev ceev ntawd mas yuav mus li ntawm kaum tawm nas this ze 20 nas this ntawd xwb, ces kuj mus txog rau nram lawv lub tsev lawm thiab na. Ces thaum ntawd Nkaj Lwm txawm los mus, Paj Yias thiab Txhiaj Kaus nkawd los, nkawd mus mus yog ua cas ntuj tsaus thiab zoo li yuav los nag thiab ces nkawd txawm cia li los mus ib yam nkaus thiab, ces los mus nkaum nag tu tso mam rov qab mus laij dua rau qhov lub sij hawm ntawd mas tseem ntxov thiab na. Thaj tsam li 12 moos mus rau 1 moos tej ntawd xwb ces yeej tseem ntxov thiab ces los mus nkaum nag tso, tsam pliag ntuj los nag. Ces lawv txawm los mus rau nram lub tsev nplooj tsawb uas lawv ua ntawd. Txhiaj Kaus thiab Paj Yias nkawd mas nkawd xub los txog rau nram lub tsev nplooj tsawb lawm na. Ces tshuav Nkaj Lwm, Nkaj Lwm mas nws tseem ib nyuag mus deb zog lawm. Ces Nkaj Lwm twb los tsis tau txog rau nram lub niag tsev lawv ua ntawd ces ntuj twb los nag lawm na nyob rau lub sij hawm ntawd. Ces thaum ntawd ntuj los nag lawm ces Nkaj Lwm mas yeej yog tiv nag los lawm xwb. Thaum Nkaj Lwm tiv nag los txog rau nram tsev, ces Nkaj Lwm txawm los nrog Paj Yias thiab Txhiaj Kaus nkawd nkaum nag nyob rau nram lub niag tsev nplooj tsawb ntawd. Ces lawv txawm sib tham tias, Ub, yog ua cas lub caij no caij ntuj qhuav, yog ntuj cas ntuj lam los nag txawv ua luaj li, thiab puag ta nyuam qhuav tshav ntuj nrig xwb, yog ua cas tib pliag no xwb tseem sis ntuj tseem sis tsaus tseem sis los nag lawm. Ces lawv txawm sib tham ib nyuag pliag zoj li ntawd ces Nkaj Lwm txawm hais rau Paj Yias thiab Txhiaj Kaus nkawd hais tias, Ub, Paj Yias thiab Txhiaj Kaus, txawv kawg nkaus li. Kuv mus pem tau pom ib tug nab uas loj thaj tsam li lub ncej puab ntawd ne, tos ib tug mos lwj nyob rau pem. Ces kuv txawm tsis cia li thiab, kuv txawm ua phom tua ne. Kuv ua phom tua ces tus mos lwj khiav lawm, ho tus nab ces nws txawm ploj mus rau niag pas dej lawm na. Ces tib pliag ntawd xwb kuv mus zaum me ntsis tid tos seb xyov muaj kev txawv txav li cas no, yog cas tib pliag ntawd xwb ces txawm cia li ntuj cia li tsaus, ces ntuj cia li los nag no xwb. Ces thaum no Paj Yias thiab Txhiaj Kaus nkawd tau hnov li no ces Paj Yias mas nws yog ib tug uas muaj txuj ci siab ne. Ces Paj Yias thiaj tias, Ub, tsis tau na, yog zoo no na, tej zaum tos nyob nyob tshav ntuj nrig xwb thiab lub caij no twb caij ntuj qhuav, yog ua cas nyob nyob ntuj cia li los nag no mas tej zaum yog koj mus ua txhaum nyob rau pem lawm na. Koj mus tua tau zaj lawm, tej zaum mas yog zaj lawm, ces peb nyob tsis tau ne, peb cia li mus tsev tam sim no xwb, tiv nag mus tam sim no ntag. Ces lawv txawm tu khoom tsuag tsuag ces lawv cia li rov qab tiv nag los mus li na. Ces thaum lawv los mus lawm ces tus zaj ntawd nws tau nqis mus txog rau zaj teb. Thaum tus zaj mus txog rau hauv ces tus zaj los tib tug ntshav liab ploog xwb na. Ces lawv txawm hais tias yog ua li cas, leej twg ua cas rau tus zaj ntawd. Tus zaj ntawd txawm rau hais rau lawv cov zaj ntawd hais tias, kuv tau mus yos noj nyob rau puag saum peb lub qhov rooj uas tawm puag saum roob saud ces muaj neeg phem nyob saud tua kuv. Tus zaj nws tsuas hais tau li no xwb ces nws txawm tuag lawm ne, tus zaj ntawd. Thaum nws hais tau no nws tuag lawm ces lawv txawm mus hais rau huab tais zaj tias, txiv huab tais, peb tus txiv hlob nws tau mus yos noj nyob rau puag saum roob, puag saum lub qhov rooj saud ces tau muaj neeg phem tua. Ces peb tus txiv hlob nws los txog ces nws txawm cia tau tag lub neej txoj sia lawm. Lawv mus hais no rau huab tais zaj, ces thaum no huab tais zaj thiaj li txib kiag ob tug thawj tub rog zaj hais tias, ob tug thawj tub rog, muaj neeg phem tua ib tug neeg, tua peb tus neeg ti tuag lawm. Lawv tua peb tus neeg nyob rau puag saum lub qhov rooj cooj qho, puag saum roob saud ne. Yog li ntawd neb ob tug tub rog, neb mus ntes caum cov neeg phem no seb yog leej twg. ntes coj los rau txim. Thaum no ob tug thawj tub rog zaj thiaj li mus npaj tsuag tsuag txib kiag ib leeg ib rab ntaj ces txawm tuaj mus rau puag saum lub cooj qhov saud ntag. Thaum ob tug thawj tub rog zaj ntawd nws tuaj txog saud ces nkawd taug kiag raws Nkaj Lwm txoj kev los mus ne. Ces thaum nkawd taug kiag los mus txog nram lub tsev ces lawv twb khiav tag lawm lauj thaum no. Ces nkawd txawm raws los mus. Thaum no mas Paj Yias thiab Nkaj Lwm thiab Txhiaj Kaus lawv twb khiav los mus deb lawm na, khiav los mus tau thaj tsam li ib xuab moos li ntawd ces twb khiav los mus deb lawm. Ces thaum lawv khiav los mus, Paj Yias thiab Txhiaj Kaus thiab Nkaj Lwm lawv khiav los mus tshwm rau puag nram no ces nws txawm ua ib lub niag tiaj, nws txawm ua kiag lub niag tiaj nyom ne, qhov ntawd na nws txawm ua lub caj roob pem tog ntawd ces nws txawm cia tiaj kiag ces txawm rau qhov ntawd mas nws txawm ib lub niag tiaj nyom lawm. Ces thaum lawv khiav los mus txog ntua rau zaj ntawd, yog ua li cas nyob rau lub sij hawm ntawd mas ntuj yeej tseem los nag tas zog thiab na. Lawv khiav kiag los mus txog rau ntawd xwb ua cas lawv ntsia mus rau tod txawm muaj ob tug txiv neej sawv ob tug dawb paug tod, hwj txwv kom nyom dawb paug na, ob tug zaj ntawd ntoo ob lub kaus mom, ib leeg ntoo ib lub kaus mom. Ob lub kaus mom ntawd mas sawv hauv liab ploog xwb ntag na, liab ploog npaum nkaus ib qaib xwb ntag. Ces thaum lawv pom kiag li no ces lawv pom kiag li no ces thaum uas lawv pom kiag ob tug zaj ntawd ces lawv nres zog. Nkaj Lwm thiab Txhiaj Kaus nkawd txawm hais rau Paj Yias hais tias, Ub Paj Yias, ntshe tsis khwv lawm, ob tug tod ntshe xyov tsam tsis yog neeg lauj. Ua cas hnav khaub ncaws txawv tag npaum thiab ntoo ob lub kaus mom txawv tag npaum, peb khiav rov qab lauj. Thaum no Paj Yias hais tias, Ub, tsis ntshai, mus. Thaum peb khiav rov qab los yog tias nkawd tsis yog neeg nkawd yeej thaiv peb kev thiab, mus kiag ntag. Thaum no lawv thiaj mus kiag rau tom ob tug zaj tod ne, kuj tsis deb pes tsawg thiab. Lawv mus txog ntua tod ces Paj Yias txawm hais rau ob tug zaj ntawd tias, Ub, ob tug kwv tij, peb yuav maj los mus tsev thiab es thov nej zam kev rau peb. Ces ob tug thawj tub rog zaj ntawd txawm hais rau Paj Yias lawv hais tias, Ub, cov kwv tij, nej puas yog cov uas tua peb tus neeg? Paj Yias txawm teb rau ob tug zaj ntawd tias, Ub, ob tug kwv tij, peb yeej tsis tau tua leej twg li na. Peb tsuas tuaj yos noj ua si ntawm no xwb ces peb yeej tsis tau tua leej twg li. Es thov nej zam kev, peb yuav maj mus tsev thiab. Ob tug thawj tub rog zaj ntawd txawm rov qab hais rau Paj Yias thiab Nkaj Lwm thiab Txhiaj Kaus lawv hais tias, Ub, cov kwv tij, no tsis tau ne, nej tau tua peb tus neeg lawm, yog li ntawd txiv huab tais kom wb tuaj coj nej mus hais plaub no ne, yog li ntawd nej yuav tsum tau nrog wb mus. Paj Yias kuj rov qab hais rau ob tug zaj ntawd hais tias, Ub, cov kwv tij, ob tug kwv tij, peb yeej tsis tau tua nej tus neeg tiag tiag, thiab peb yuav tsis nrog nej mus hais plaub ne. Thaum Paj Yias hais no rau ob tug zaj ntawd ces ob tug zaj ntawd txawm tias, Tsis tau ne, cov kwv tij na, nej yuav tsum tau nrog wb mus, wb mus rau hauv peb teb chaws mus hais plaub nyob rau hauv xwb, vim nej tau tua peb tus neeg na. Yog tias nej tsis mus, nej muaj peev xwm, muaj txuj ci hla dhau wb ob tug ntawm no, wb mam li tso nej mus. Thaum no ob tug zaj hais no ces Paj Yias xav zoj tias, Ub, ntshe li cas los ob tug zaj no yuav tsis tso lawv tseg yooj yim li lawm, vim lawv yeej tau tua lawm tiag. Ces Paj Yias txawm hais rau ob tug zaj ntawd hais tias, Tau kawg, yog hais tias peb kom txuj yeej neb, neb tso peb mus, tsis pub kom muaj plaub muaj ntug rau yav tom ntej lawm. Ob tug thawj tub rog zaj ntawd kuj txawm hais rau Paj Yias lawv hais tias, Tau kawg, Yog nej muaj peev xwm hla dhau wb ntawm thiab, wb mam li tso nej mus, tsis pub kom muaj plaub muaj ntug, tsis pub kom muaj xaiv muaj lus nyob rau yav tom ntej lawm. Zaj ib ces tsuas muab tham los xaus li no xwb. Es txawm tias tham tau qhov twg tsis zoo thiab tsis raug nej leej twg siab los ho thov zam txim thiab. Es peb npaj siab mus mloog nyob rau zaj thib ob, seb lawv ho txoj kev sib ntaus sib tua ntawm Paj Yias lawv thiab zaj nws ho zoo li cas.